Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Валтӥсез сярысь вакчияк. Конкурсъёсын вормыса утэм уксёен яке ас коньдонэнызы басьтоно луо крезь инструментэз Воткаысь педколледжын. Йӧскалык лыдӟиськонни тямыс ар мында ини выльдӥськонэз вите. Туэ уж вырӟиз федерал программая уксё вуиз. «Мон профессионал» нимо олимпиада мынэ Удмурт кун университетын. 11 ӧръёс пӧлысь одӥгез удмурт кылъя. Нош Ува ёросысь усточиослэн ужъёссы Ижкарысь кибашлыослэн юртазы. Отын «Вадор кӧкы» нимо адӟытон усьтӥськиз. Табере радызъя. Удмуртиын нош ик корь висён шараямын. Туэ куинетӥ адямилэсь ини таяз учыре висён Грузиысь вуттэмын. Куинез ик черламъёс Ижкарын улӥсьёс. Та сярысь веразы Роспотребнадзорлэн элькунъя управленияз. 1-тӥ оштолэзе шаерамы корьлы пумит иммунизация кутскиз. Толэзьлэн нырысетӥ арняяз ог 400 муртлы вакцина лэземын. Коньывуонозь 6000 адямилы прививка пуктыны чакламын на. Тужгес но саклык висъяно кунгож сьӧрысь вуэм муртъёслы. Кылсярысь, Удмуртиын мукет кунъёсысь сюрслэсь трос студентъёс дышетско, ужаны лыктэмъёс но вань. Кызымак висёнэз озьы ик туристъёс но вайыны быгато. Вакцинация дунтэк ортчытӥське. Озьы ик Удмуртиысь Роспотребнадзор ивортэ: ар кутсконысен 50 пала шаерамы улӥсьёс шыр висёнэн черлазы, пӧлазы ньыль нылпиос. Ӝыныезлэсь тросаз учыръёсын адямиос юртъер котыразы черлазы: 20 процентэз сад-бакчаын, нош 8 процентэз нюлэскын. Тодады вайто, асьме улосвылмы шыр висёнлэн алямезлы кышкытлыко шуыса лыдъяське. Арлы быдэ югдур умой уг луы Сюмси, Алнаш, Кизнер, Шаркан, Дэри, Каракулино но Вотка ёросъёсын. Но кылем арен та вакытэн ик ӵошатоно ке, али висисьёслэн лыдзы ог 3 процентлы ичигес. Но ганяк кариськыны уг яра: лымы шуна, шыръёс аляло, бакча ужъёс кутско. Ижкарысь укмыс коркаос жуг-жагез поттонъя экспериментэ пыриськозы. Кӧня люкалозы кылем-мылемзэс, сомында ик дун тырозы. Эскерон вылысь ужрадэз жуг-жаг поттонъя улосвыл оператор но Удмуртиысь мерлыко палата ортчыто. Кылем-мылемъёсты нимысьтыз бичан проектэ пыриськон понна 80 коркаос куриськон сётӥзы. Али улӥсьёс пӧлын валэктон уж вылысь кенешонъёс радъясько. Нош эксперимент 1-тӥ инвожое кутскоз. Кыстӥськоз со ар ӵоже. Та дыр куспын чотаны кулэ луоз, пӧртэм вакытъёсы кӧня жаг люкаськиз. Бӧрысь жуг-жаг бичанъя огъя амал кылдоз, кудӥзъя улӥсьёс ичигес коньдон тырыны быгатозы. Вотка карысь крезьгуръя дышетӥсьёсты дасянъя колледжын крезьгуро инструментъёслы кулэясько. Колледжын уг тырмо крезьёс. Нош берло куать арзэ та предметъя дышетон валтӥсез луэ. Та дыре югдурысь кык амалэн потыны тыршо: конкурсъёсын вормыса утэм уксёен яке ас коньдонэнызы. Югдурен тодматскиз Вероника Ваулина. Гужем ини крезь шудэм гур чузъяськоз Шаркан ёросысь Петуньки гуртын. Вотка карысь крезьгуръя дышетӥсьёсты дасянъя колледжез Лилиана Соколова туэ йылпумъя. Вордскем гуртаз ужаны берто, шуэ. Мон удмурт, и мыным со матынгес. Всё-таки крезь со удмуртъёслэн инструментсы, и соин ик мыным со, кызьы, шудӥсько ке мон сое, мынам мылкыдые лякыт луэ. Классика, туала эстрада но вашкала удмурт калык крезьгуръёс. Крезьчиослэн репертуарзы узыр, ваньзэ дышетоно быгато. Крезь инструмент колледжлэн дышетон программаяз валтӥсь тодмет кадь 2012-тӥ арысен пыртэмын. Котькуд ар 20 котыр егитъёс дышетсконниез йылпумъяло. Крезь тодметэз трос мылкыд карисьёс быръё. Но жаляса верано, та крезьгур инструмент колледжын уг тырмы. Берлозэ куать ар талэсь азьвыл выльдӥзы. Соку колледже ас кужыменызы ньыль-вить крезь басьтӥзы. Нош пулэсь лэсьтэм инструмент вужме. Дышетӥсь Сергей Трофимов ужез понна туж висе, ас коньдонзэ но уг жаля. Кытчы пырод, мон ас тыр, мынам ӝыныез инструментъёсы аслам коньдонэн басьтэмын, малы ке шуоно, тани улэм потэ, улэм умой потэ, соин ик мон аслэсьтым коньдонме тоже ӧй жаля, и трос инструмент басьтӥ. Это, там, училище коллективен. Бесермян калыкъёслэн волынказы вал. И мон сое заказать кари, али Карелиын мастеръёс лэсьто. 30 сюрс тыр со. 30 сюрс тыро. Но вужмем инструментъёс уг люкето крезьчиослы. Соос пӧртэм Россиын но калыккуспо ӵошатсконъёсын вормонъёс басьто. Мон али ветлӥ Ижевске всероссийский конкурс «Родники Удмуртии», отын уй лауреат первой степени. Нош собере ветлӥ Москвае, отын тоже вормӥ, дипломен отысь бертӥ. Ваньмыз юало, кыӵе со инструмент, тоже шуо, гурез ваньмызлы кельше. Нош со вормонъёс эшшо одӥг луонлык крезьгур инструментъёсты выльдытыны. Кемалась ик ӧвӧл одӥгаз конкурсын 10 000 премия утӥзы, соку ик выль крезь басьтӥзы. Колледжын оско дышетонъя но наукая элькун министерстволэн юрттэмезлы. Уго быдэс шаерамы крезья тодонлык сётӥсь колледж одӥг гинэ, нош крезь — со элькунмылэн данлыкез. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Мукетыз элькунмылэн данлыкез — йӧскалык лыдӟиськонни. Тямыс ар мында ини выльдӥськонэз вите. Туэ уж вырӟиз шуыны луоз, куартолэзь шорын лэсьтӥськись огазеяськонэз быръёнъя конкурс ортчыны кулэ. Нош толэзь пумын лэсьтӥськон ужъёс кутскозы. Пыр-почгес Светлана Добрякова. Тямыс ар ӵоже ини та ӧсъёс сьӧры охранникъёс нокинэ пыраны уг лэзё. Лыдӟиськисьёс понна элькунысь валтӥсь библиотека пытсамын, со куашкан калэ вуэмын. 2 миллион пала книгаос но уж кагазъёс 2011-тӥ арын Ижкарысь пӧртэм юртъёсы интыямын. Но ӝоген соосты выльысь доразы берыктозы. Толэзь ортчыса, татын лэсьтӥськон ужъёс кутскыны кулэ. Вот это, где мы с вами сейчас находимся, это парадная часть, скажем, зальная часть, она двухэтажная останется, так, как есть. А та часть, в которой располагалось фондохранилище, оно полностью снесётся, будет построено шесть полноценных этажей, из них три этажа полностью и два этажа частично будут отданы под фондохранилище. Кыӵе луоз выльдэм лыдӟиськонни, возьмато архитекторъёс. Лыдӟиськон зал ньыль люкетлэсь луоз. Озьы ик проектъя чакламын крезьгуръя зал, шаертодон литературая центр, нылпиослы шудон висъет. Быдэстыны чаклам но дугдэм ужъёсты лулчеберетэз но туризмез азинтонъя федерал программа вырӟытыны быгатӥз. 380 миллион манет вуиз элькунамы. Бадӟым коньдон висъямын федеральной центрысь туэ ар понна. Туж бадӟым ответственность со, малы ке шуоно, арлэн пумозяз, декабрь толэзьлэн шораз та объект вуттыны кулэ 45 процентэз. Ну, кайтано, азьланьтом со ужез. И мон шӧдӥсько, что та не только ответственность, но и бадӟым шумпотон, малы ке шуоно, кема аръёс ӵоже ми возьмамы, ку луонлык усьтӥськоз. 25-тӥ оштолэзе тендеръя йылпумъянъёс лэсьтозы, соку ик подрядчик но тодмо луоз. Нош кык ар ортчыса лыдӟиськонни выльысь ӧсъёссэ усьтоз. Светлана Добрякова, Дмитрий Вороновнин, Юрий Егоров, «Иворъёс». Школаосын тунсыко урок ортчытон, урокъёсын пӧртэм амалъёсъя ужан, компьютер технологиосты кутон. Ваньзэ тае эскеро «Мон профессионал» нимо олимпиадаын. Олимпиада Удмурт кун университетын нырысетӥзэ радъяське. Пырисько укмыс факультетъёсысь 250 котыр студентъёс. 11 ӧръёсъя школаын ужаны быгатонлыкъёссэс возьмато. Одӥгез ӧр удмурт кылъя. Синмаськымон. Синмаськымон. Симпатичный. Симпатичный. Куатетӥ классъёслы дасям удмурт кылъя уроклэсь пичи люкетсэ возьматэ Евгения Гусоргина. Со Ижкарысь 40-тӥ школаын ужа, озьы ик УдГУысь кылосбуръя, финно-угроведения но журналистикая институтын дышетске. «Мон профессионал» нимо олимпиадае пыриське. Урокъёсын компьютер технологиосты уже кутон сярысь вера. Картаын вань значокъёс, кытчы пырыса нылпиос лэсьтыны быгато ужъёсты. Со пӧртэм интернет-платформаосты огазея, но со интернет-платформаосын нылпиос асьсэлэсь тодон-валанъёссэс эскерыны быгато. Озьы ик дистанцион амалэн дышетӥсь сое эскерыны быгатэ на дораз но. Евгения уженыз экспертъёсты тодматэ. Нош экспертъёс — школаын трос аръёс ӵоже ужам дышетӥсьёс. Соос верало, туала дышетӥсьлэн трос луонлыкъёсыз пиналъёсты удмурт кылэн тунсыкъяськытыны. Со сяна, олимпиадае пыриськисьёс гожтӥзы пиналъёслэсь ваньмон дырзэс радъян ужрадъёсты. Унозэ газетэ но журналэ печатланы луоз ни, шуо экспертъёс. Эшшо одӥгез курон — анай-атайёсын уж нуонъя видео. Со «Малы кулэ удмурт кыл» темая дасямын. Кыӵе но амалъёсты кутэмын ӧвӧл, кытчы но куд-огез вуылэмын ӧвӧл, шедьтэмын соос Галина Кулакова доры но ветлэмын. Ветлэмын соос венгер студентъёсты но шедьтыса, соосын но вераськемын. Туж тунсыко материалъёссы вань. И куд-огзэ учкиськод но, малпаськод, зэм но та видеоматериалэз, тани мон классный руководитель луыса, кутысал но и возьматысал аслам анай-атайёслы. Эскериськомы студентъёсмылэсь школаын макем соос дась ужаны шуыса. Азьланяз малпаськиськомы, государственной итоговой аттестация, ГИА шуон, ортчоз таӵе амалэн ик, малы ке шуоно, али школаын но, университетъёсын но тыршиськомы нылпиослы, студентъёслы практической быгатонъёс сётыны. Олимпиада эшшо кык нунал кыстӥськоз, вормисьёсты медальёсын данъялозы. Борис Петров, Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Туннэ Ижкарлэн кылдэм нуналыз. 10-тӥ оштолэзе 1760-тӥ арын Ижшур вамен заводлы шуыса тымет лэсьтыны кутскизы. Соку ик Ижын корт поттон заводэз ӝутон уж но мытэмын. Куинь ар ортчыса нырысетӥ дурем кортэз Тулаысь, Петербургысь, Брянскысь но Варшаваысь заводъёсы нуо. Производство будэме йылӥзы ужасьёс, будӥз каргурт но. Но 1774-тӥ арын Пугачёв заводэз куашкатӥз, валтӥсь черкез сутӥз, троссэ завод кивалтӥсьёсты быдтӥз. Карлэн кыкетӥ вордӥськонэз луиз 10-тӥ инвожое 1807-тӥ ар. Соку вуоно пыӵал тӥрлык поттонъя заводлэн контораяз усьтэмын вал. Озьы 10-тӥ оштолэзь но 10-тӥ инвожо нуналъёс пӧлысь быръыса, карлэсь нуналзэ гужем пусйиськом. Шундыос одӥгзэ бадӟым ужзэс быдэстыса, мукетыз борды басьтӥськыны чаклало. Вераны кулэ, ортчем ар егитъёслэн огазеяськонзы понна туж пайдаё вал. Шундыос куинь серием «Моко но Боко» мультфильм лэсьтӥзы, покчиослы ик «Липет-кампет», «Кучыран ӝӧквыл» шудонъёс бордын ужзэс быдэстӥзы. Нош букваосын тунсыкъяськисьёслы телефон шудон лэсьтӥзы. Сейчас мон ваньзэсты люкало, наверное. Следующая картинка сейчас луоз. Мобильной ватсэт приложение пыр пичиос шудон пыр удмурт алфавитэн тодматскыны, нимаз буквалы тупась кылбурез лыдӟыны быгато. Туннэлы та шудонэз дун тырытэк Play Market-ысь кыскыны луэ. Егитъёслэн огазеяськонзы та бадӟым ужъёсты вормыса, табере чакла мукетъёсыз борды но басьтӥськыны. Малпаськом бадӟымгес адямиосын ужаны ини, егит семьяосты кутэммы потэ тоже билингваен ӵош, маке ӵош радъяны, может быть, даже лагерь кылдытыны кыӵе ке но. Собере озьы ик егитъёс понна настольный шудонъёс кылдытӥськом, кудъёсыз туала вакытлы тупало. Вот али тани лэсьтӥське «Ӟеч перепеч» шудон, «Супербургер» амалъя, «Мемори-карты» Удмуртиялэн историезъя. Нош Ува ёросысь усточиослэн ужъёссы Ижкарысь кибашлыослэн юртазы. Отын «Вадор кӧкы» нимо адӟытон усьтӥськиз. Котьку сямен, Узей-Тукля кибашлыос синмаськымон арбериоссэс вуттӥзы. Елена Егорова дунъяз соосты. Кырӟаны но устоесь, ужаны но шаплыесь. Ува ёросысь Узей-Тукля киужъя юртысь ӧнерчиос лыктэм калыкез арбериосынызы тодмато. Лякъёс, обретъёс, куэм дӥськутъёс но ӵушконъёс, пулэсь вылэм вышкыос. Соос шоры синмез вошъятэк учкыса сылод. Усточиос гинэ валало дыр, макем трос дыр но кужым кошке та ужъёсты быдэстыны. Туннэ мынам костюме воршуд тани ваемын. Кылем арын Герберлэн сое вуттэмын вал. Геннадий Евгеньевич эскиз кариз, и ми сое собере ини дорабатывали, перерабатывали уже тани. Сэрттӥсько, ну, где-то, да, может, и выльысь вандӥсько ми мукет, потому что басма мукет, может, кулэ, может, со по цветовому не очень, может, кроез мар ке но, ну, всяко луэ. Усточиослэн ужъёссы воршудъёслэн нимъёсынызы герӟамын. Тол уйвӧт гобелензэ Наталья Токмина Можга воршудлы сӥзиз. Та удысын 20 арлэсь кема тырше ни бере, кышномуртлэн ужъёсыз пӧртэм книгаосы, бичетъёсы пыртэмын. Таӵе куэм басма улон интыез чеберманы кутӥське, озьы ик дӥськутъёс но, сумка-пуйыос но пӧрмыто. Я использую нитки цветные, очень тоненькие, я смешиваю. У меня в пучке бывает до 10 оттенков ниток. И как художник, слияние ниточек с друг другом получается определённый оттенок, определённый цвет. Я их смешиваю в своих работах, эти нитки, как художник, цвета на палитре. Вашкалаослэсь ужан удысъёссэс утем сяна, усточиос трос саклык висъяло выльзэ утчанлы, арбериосазы туала шӧм пыӵато. Пулэсь лэсьтэм чемоданзылы Юрий Гальцев юморист но синмаськем. Ми сое кӧйдулысь шедьтӥм сисьмемгес чемоданэз, тэрпалтэм мар ке, фанераысь лэсьтэмын. Ну, со 30-тӥ, 20-тӥ аръёсы, кылем дауре лэсьтэм чемоданэз ми Туэ лэсьтӥм, конечно, сое ми кызьпутуен чеберъям на ай. Ува ёросысь вуэн кибашлыос верало: огнад гинэ ужаса, таӵе вормонъёс басьтыны уг луы. Соос одӥг арбери бордын гинэ но ӵошен тыршиськом, кенешиськом, шуо. Соин но вылез борды басьтӥськыны кышкыт ӧвӧл. Узей-Тукля усточиос льӧль малпанъёсын уло. Оло, музей огъет кылдытонъя ӵектоссы ӝоген улонэ пыӵаны быгатоз. Елена Егорова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Таин туннэ понна ваньмыз. Ӟеч улэ, выльысь пумиськытозь.